that we're talking here will not be solved by capital. Ce genre de défi dont nous parlons ici, ce n'est pas le capital, le financement à investir. Parce que nous les Africains, nous sommes concentrés sur le fait que, oh, j'ai pas de financement, oh, j'ai pas de capital. Ce n'est pas la question ici. Ça ne va pas être résolu par la connaissance. Ça ne va pas être résolu par l'expérience aussi. Our perspective on whether we can make it in big production is going to be the number one thing that we need to have. C'est selon notre perspective, notre vision sur le défi qui va déterminer si nous serons des gagnants ou des perdants. And if we go in and one of the things Mr. is going to do the first 1 hour is to try instill that passion that yes, we can make it in big production. So la première heure, did you say the next hour? 1 hour, yeah. The next 1 hour, my goal is to convince you beyond reasonable doubt that yes, there's money to be made in big family. La première heure qui va suivre là où nous sommes, c'est pour vous convaincre que vous aussi vous pouvez. Vous allez être des fermiers, des éleveurs successful, gagnants. So you can leave this place and put everything that you have learned from yourself and everything you will learn from this training to make your own pig farm very successful. So, à la fin de cette formation, vous allez quitter ici en mettant en application tout ce que vous avez appris, que oui, vous serez aussi des gagnants, des éleveurs gagnants. What's the goal of this training? Quel est le but de cette formation? Is to challenge each one of us to become salesman 3 in big production. C'est pour nous défier nous-mêmes, pour devenir le vendeur de chaussures numéro 3. To make us become a successful commercial pig farmer. Nous mettre dans la position d'être des éleveurs gagnants. To be able to deliver and make more money than our contemporaries. Être capable de gagner financièrement
et de livrer plus que les contemporains, les gens qui sont déjà dans le commerce. The product itself is also very important, so we're going to talk about how to raise proper pig, quality pig. Sorry, come again. The product, which is the pig or the pork, is very important. So we're going to be looking at how to produce quality pig. Le produit en lui-même est clé pour le succès. Alors, nous allons apprendre comment avoir ce produit-là. But above all, we need to look at how we can be like this salesman and see market where other people are not seeing market. Bon, avant cela, connaître le produit, c'est de regarder le vendeur numéro 3. Comment nous allons voir le marché quand les autres nous voient. So during the market section, I'll be giving you a breakdown of where pig production is, where it is, and you can see what you need to do to be able to improve your marketing in your area and in your own farm. Quand nous allons arriver sur le sujet de marketing, je veux vous montrer comment vous allez détecter, vous allez voir le marché tout autour de vous quand les autres ne vont pas. We look at very carefully about how you can read the market to know where the market is going. How to read the market. Nous allons surtout voir comment on peut lire le marché. C'est-à-dire qu'il y a un marché qui est devant nous. Comment nous allons savoir en lisant le marché. Prenons l'exemple, prenons l'exemple de tomates au Togo par exemple. Il y a des saisons, il y a beaucoup de tomates, on vend beaucoup de quantité pour très peu. Et puis il y a des saisons, on vend très peu pour très très cher, comme ça se passe à ce moment. Donc c'est comme ça, vous allez être capable de lire en suivant les cours du marché. Thank you very much. It's really good. Okay, so that's where we're going today. C'est ce que nous allons voir aujourd'hui. As we progress, I want to bring some quick statistics into it. In Nigeria, Togo, and Ghana, because website 3 days are going to be doing training over the next 3 weeks. 70, 75% and 79% of our people are into agriculture. En Afrique en général, en prenant l'exemple du Nigeria, le Togo et le Ghana, nous comptons respectivement 70%, 75% et 60% de notre population active sont des agriculteurs. Yet we are struggling to be able to produce enough feed to feed ourselves. Malgré ça, nous sommes toujours en difficulté pour produire suffisamment pour nous nourrir nous-mêmes. In Canada, in Europe, and in South Africa, only 20% of them are active farmers. Dans ces pays cités, Canada, le Royaume-Uni et l'Afrique du Sud, il y a seulement 20% de la population active qui est agriculteur. Yet they are not struggling to feed themselves. Et ils n'ont pas de problème pour se nourrir. Il y a de l'abondance. The question is why? La question est pourquoi? Is the type of people that are being farming in this country. C'est la réponse qu'on peut supposer, c'est les types de gens qui font l'agriculture dans le pays en question. There are 3 kinds of people that do farming in Africa. Il y a 3 catégories de personnes qui sont dans l'agriculture en Afrique. There are subsistence farmers, people that have been farming before we are born in the that just provide enough food for themselves and their family. Il y a des agriculteurs qui cultivent juste pour eux-mêmes, la famille et point final. And they've done a very good job because for a long time they've been feeding our nations and been okay. They've done a good job so far. So far. But they are feeding our nation. Malgré ça, ils ont quand même fait réaliser un travail extraordinaire parce qu'ils contribuent à la production de la nourriture dans notre pays. But over the last 20 years, with the increase in population growth in Africa. Mais les derniers 20 ans, on voit la démographie en fait. They've been falling behind in not being able to meet our feed production. Ces mêmes agriculteurs ne sont même plus capables de nourrir tous ceux qu'ils nourrissaient avant. The second group of people that do farming are very, very rich people. La deuxième catégorie, on dit une catégorie, voilà. Parfois je cherche le mot. La deuxième catégorie de personnes qui travaillent très bien, c'est les gens qui ont les moyens financiers. In Nigeria, most of the generals, retired generals in Nigerian military have big farms. Au Nigeria, par exemple, les généraux à la retraite de l'armée nigériane, ils ont beaucoup de moyens, donc ils ont des fermes à perte de vue. They are not doing farming because they want to make substantial money out of it. Ils ne sont pas
pas des agriculteurs parce qu'ils veulent du profit. To them, it's an hobby. Pour eux, c'est juste un hobby, un passe-temps. It's something that all their friends in America have farms. So they, when their friends visit them in Nigeria, they want to be able to take them to the farm as well. And say we have farms. Parce qu'ils ont beaucoup d'amis aux États-Unis, alors ils veulent se montrer. Vous savez, les Nigériens, c'est pas comme nous, hein. Ils sont pas très humbles. Donc, quand ils ont des vacanciers amis du Nigeria, ils veulent montrer que, regarde, moi aussi j'ai des champs ici, pour leur faire promener de tout. Even big government farms, they are not that profitable as they look. Sorry. Even big government farms, they are not all these big, exceptionally big farms, they are not that profitable. Because government is not giving a profit. Même malgré cette immensité de production, ils ne font pas grand profit. Tous ces gens-là qui sont dans le gouvernement, ils investissent, mais ce n'est pas pour le profit. In all these countries where I say 20% of them are farmers, les pays dont nous avons cité et qu'ils sont que 20% d'agriculteurs, the majority of their farmers are middle class farmers. Les 20% là ont été toujours dans une classe d'agriculteurs. Middle class farmers are people that come from different professions, come to farming because they want to make money. La classe moyenne qui est dans l'agriculture, ils sont venus parce qu'ils veulent faire du profit. They don't just want to boast about how many animals they have, they want to boast about how much money they can make from it. Eux, cette catégorie de personnes-là, ne sont pas là pour se vanter de l'immensité de leur champ. Mais eux, pour eux, combien d'argent je peux faire ici? C'est ça le but. And those are the kind of farmers that Africa needs if it wants to survive in terms of agriculture in our continent. Et donc, c'est cette catégorie de gens que nous avons besoin en Afrique. Ces gens-là qui vont dire, je veux rentrer, je veux investir dans l'agriculture, combien je peux gagner? C'est ces gens-là dont nous avons besoin. And that's where most of us here fall into. Et la plupart de nous qui rentrons dans ce secteur-là, nous sommes liés à cette catégorie-là. Let me repeat that. All of us here, that's the category we fall under. Nous tous assis ici, la plupart, c'est dans cette catégorie que nous visons réellement. We are going into farming because we want to make money out of it. Nous avons choisi d'aller dans ce secteur parce que nous voulons gagner. That's why we are here to make sure we learn everything that we need to know to make the farm profitable quickly. C'est pour ça que nous sommes ici aujourd'hui pour apprendre comment nous allons faire plus de profit quand nous rentrons dans ce secteur. We are here to invest in agriculture. Nous sommes là pour investir dans l'agriculture. We came to this training because we understand the value of learning. Nous sommes là parce que nous comprenons la valeur de l'information, la valeur de la connaissance. To us, it's business, not hobby. Pour nous, c'est du business, c'est des affaires. Ce n'est pas un passe-temps. I was telling somebody that if you're a pig farmer, until you start selling your pig, you're a zookeeper. Zookeeper. Ok, zookeeper. Donc, il disait à quelqu'un que si tu rentres dans l'élevage et jusqu'au moment où tu commences à vendre une selle, tu es zoologie, vous connaissez les zoos, non? Les zoos, quand on regarde les animaux. Donc, vous êtes des gardiens de zoo. I'm sure there's no zookeeper here. Et il dit que je suis sûr qu'il n'y a pas de gardien de zoologie. And not only are we interested in producing pig myself, by the time we finish, some of us might say, I don't want to produce pig, I want to process pig. À la fin de cette formation, peut-être certaines vont voir leur chemin en se disant, bon, moi, je ne veux pas rentrer dans l'élevage, mais je veux rentrer dans la transformation de ces animaux-là. The last training I did, somebody came to me, he came for pig farming, for pig training. When he said, Mr. Yemi, you said that there's a big demand for, I don't know, pig or palm kernel cake. Do you have it in Panel cake. Palm kernel. I'm not sure. You know palm oil? Yes, palm oil. Inside palm oil there's a nut. Yes. When you crack that nut, there's something inside it. It's called palm kernel. Okay. In Nigeria, they squeeze the oil out. Yes, we do that. We give it to human being. Yes. The cake that is left, they are very good feed for pigs. Okay. Right. Okay. So, So by the time we finished the training, the guy said, because 60%
50% to 60% of the feed that they use for pig in Nigeria is palm kernel cake. Okay. And they shorted in demand. He said, Mr. Yemi, I'm not ready to that. I'm not very good in animal, I'm not very patient. I will go into palm kernel cake production and give it to people. Ouais. La dernière formation qu'il vient de donner, il y a une semaine seulement au Nigeria, à la fin de la formation, il y a quelqu'un qui est un des participants qui est venu le voir. Parce que ils ont détecté que au Nigeria, la nourriture principale qu'on donne au porc là-bas, c'est le oui, le son. Voilà, c'est ça qu'on donne au porc là-bas. Donc, il y a un marché, une demande en flèche là-bas, et il y a un manque sur le marché. Alors, lui a dit, bon, moi, je ne suis pas très patient avec les animaux. Moi, je vais aller plutôt dans ce commerce-là pour pouvoir faire plus d'argent. Another one says, I have a shop, I'm already selling catfish with beer. That instead of going to pig farming, I'm very good at selling catfish. All I will do, I'll be patronizing the pig farmer, slaughter the pig, and be selling it with beer in my blog, in my bar, instead of going to pig farming. Ok. Il y a un autre participant qui lui a dit, moi j'ai déjà un bar, je lève aussi des poissons, les silures là. Les poissons chats, silures, et je sers avec la bière aux gens. Comme je ne suis pas très patiente avec les animaux, moi, je vais plutôt sponsoriser les éleveurs de porc. Je vais acheter leurs produits et faire les tutoriels là-bas, comme ça, pour voir. Why I'm saying this because we have to play to our strength. Voilà. Pourquoi je vous dis cela? Parce que nous devons nous connaître nous-mêmes pour aller vers la direction selon notre connaissance et le profit que nous voulons faire. 180% of what we'll be talking here will be about pig production. 180% about things we'll be talking will be how to raise pig. Voilà. Toutefois, notre formation de ce dont nous allons parler et 80% de cette formation, c'est sur l'élevage du porc. So, what I'm saying is that we are going to be focusing, don't be scared that we're going to start deviating. But what I'm saying is that at the end of the day, we are business people, and it's what we are good at that we can make most money out of. So as we are talking about pig production, how to raise, how to start pig, you might discover that because we'll be looking at the whole value chain of pig, from raising pig, from buying the feed, to raising pig, to slaughtering pig, to processing pig, to selling it either for joint or for sausage and for bacon. Mon propos n'est pas pour vous, puisque nous avons notre 80% de la formation, c'est sur l'élevage. Mais je veux que vous sachiez qu'il y a toute une chaîne dans la production. Il y a la chaîne d'élevage d'abord. Il y a la chaîne de produire, transformation. Par exemple, faire des saucissons, tout ça. Il y a d'autres personnes qui vont choisir des branches dans toute cette chaîne-là. Donc le but, c'est que vous, à la fin, vous détectez où est le marché pour vous. So I want us, as we're going, I want us to be looking at where we fit in the chain. Alors nous allons maintenant passer au passage où nous sommes dans cette chaîne de production. There's a guy called Abraham Maslow. Il y a Abraham Maslow, certaines parmi vous ont étudié ce monsieur. The significance of this is that before you can decide to go into pig production, you will have met all these things. Because pig farming is something that you do that will outlast you if you do it well. Avant de rentrer dans l'élevage de production possible, il est important, vous allez passer par toutes ces étapes-là. Abraham Maslow avait parlé de la théorie des besoins. C'est ça que nous avons. This guy, what he did was that he did an analogy about human needs and what we want in life. He said the first thing we need is to survive. So before we can start talking, one of the reasons why we are doing this training is because there's no war in Togo or in Lomé. If there's a war,
all of us will be ready for survival, to eat food, to drink. We'll not be thinking of having a pig farming training. And he said, once you're taking care of that, safety is the next one. It's after you meet your safety need and you have a sense of belonging that you start thinking of doing something like pig farming and establishing yourself. Le but de cette théorie, de cette analyse, Abraham a étudié le besoin humain. Et il a trouvé que le premier stade, c'est les besoins physiologiques. Comment se nourrir, pour juste vivre la base, vraiment base. Et il a donné l'exemple que nous avons la chance qu'au Togo, il n'y a pas de guerre. Sinon, s'il y avait la guerre, on allait plutôt chercher la protection ou se cacher pour pouvoir rester en vie. Mais nous avons cette chance-là, ce n'est pas le cas. Donc, il y a, après le besoin physiologique, il y a le besoin de sécurité. Et après, juste last one. Sorry, go back to the prior. Donc, l'être humain, les besoins de l'être humain passent tous ces stages-là. Le besoin social fait partie d'une classe sociale. Et puis, il y a le besoin estime personnelle. Estime personnelle, je suis quelqu'un, n'est-ce pas? Je suis accompli. Et puis le dernier, c'est self-actualization. En général, let us explain that. What is saying that big business is not a business that you do for a short time. La production pour l'élevage, ce n'est pas une activité que vous faites juste pour une période courte. If you do it very well, si vous faites ça bien, it should outlast you. Ça devait aller en longue durée. You should be able to employ a lot of people. Tu devais être capable d'employer beaucoup de gens. You should be able to make a lot of money. Tu devais être capable de gagner beaucoup d'argent. And the time comes, like every one of us, you decide to do that, you'll be able to hand it over to your children. Et quand le temps arrive, vous serez capable de passer à la succession. That's why the psychology of people that want to do pig farming or come this kind of training are people that have gone beyond the elementary stage of life. Ça, c'est la psychologie des gens qui sont rentrés dans la production porcine et ils passent au dernier stage. People can do other business that they be successful. Sorry. People can do other business that where they are successful. Ils peuvent faire d'autres activités où ils sont très successful, ils ont beaucoup de profit. But now they want to do something that will outlast them. Mais maintenant, ils veulent faire quelque chose à longue durée pour passer la main. This slide is just a little bit about our web YouTube. I think what I'm looking for here is the name of the YouTube app. So if you write this down, please write this down. Or we will give them the. Okay, Vicky. After this, we're going to give you a slide. Sorry, there's a slide that we have for all of you. I don't normally give it out at the beginning because people start writing and they get distracted. Now that you're used to me now, Vicky, we can keep it like that. We can give it like that. So you don't need to write anything down much because the handout is amazing. Nous allons bien sûr vous distribuer. If you go to YouTube and you enter this, you will see all the 120 videos that I've done on pig production. Si vous allez sur YouTube, vous regardez 120 vidéos que j'ai postées, vous verrez le nom de Papa Yemo One. Il s'appelle Yemi, donc il a mis Papa Yemo One. And I promise you that there are going to be a lot of French version coming in after this training. Je vous promets que suite à cette formation, nous allons maintenant faire des vidéos en français. And that's one of the excitement of coming to do training in Togo. Et ça, c'est vraiment l'aspect intéressant d'être venu au Togo pour la première fois faire cette formation. Now that we have quality French coming out, we can put it on the YouTube. Maintenant, nous allons poster en YouTube de la langue française de qualité. If I put my standard of French on the YouTube, you still don't understand it. Même si je l'aime, ma connaissance de français sur le YouTube, vous serez à mesure de comprendre. Il ne parle pas français. I told them you don't speak the words. You lie. Bonjour. Thank you very much. That's going to be the first part of the training. Merci beaucoup. Ça, c'est la première partie de notre formation. This is a good time for me to know a little bit about you too. Maintenant, le temps est venu pour que moi aussi, je fasse connaissance de qui vous êtes. Basically, I want to know your name. Make it as brief as possible.
fondamentalement, vous vous présentez votre nom et ce que vous faites, et nous allons aller très rapidement. I want to know your name, where do you come from, to help me with the geography, just tell me how far it is from here. So then I'll go and look at it later. And how did you hear about us? We will introduce you. And if there's anything particular you want to gain from this training, so I can see where emphasis are, and I can move the training towards them instead of just bringing everywhere. So après la présentation, pour des raisons personnelles, géographiques que je veux avoir sur le Togo, vous allez me dire d'où vous venez, si c'est pour voir par rapport à Lomé, quelle distance vous avez parcouru pour être là, et puis après, comment vous avez entendu parler de nous, et surtout, ce que vous voulez savoir, ce que vous voulez connaître, dans tout ça là, vous voulez savoir quelque chose. Posez-moi des questions à la suite de ça. Thank you very much. Merci beaucoup. Donc, we need to commencer avec le s'appelle Amos. Je suis pasteur. D'accord. Et moi, je suis de l'élevage. Nous allons commencer par derrière. Tu vas commencer par derrière. Donc, on commence par pasteur J'ai voulu quand même abattre de ça.
9 years old. So anyways, to say that he's really passionate about it, and he was in other location before as a pastor. So from that point, he raised a lot of chicken and all other birds and making huge profits. A lot of production then. But since then, moved to another location where he's coming from around 400 kilometers from further north. I mean, middle north is coming from this place. Now with the new location, it's not really profitable for him geographically and culturally. So he has started a little bit now, but the aim of being here is to really learn about how to manage the pig disease when that period comes, because he has no knowledge about it, the vaccination and etc. They really want to go into it because in their area there is no vet to come and check the animals. You ask Dr.